יעצט האלט מיר דא דארט ווי מיר געהאלטן נעכטן. מ'האלט דא פרק י ז אין מלכים ב', מ'גייט צוריק גיין צו ווי מ'געהאלטן ווי מ'האט געלערנט נעכטן. נעכטן איז געווען אסאך ramblings און musings וואס זענען געווען זייער וויכטיג, וואס איז געווען זייער וויכטיג, גוטע יסודות. איינער האט מיך היינט גע challenge ט אויף דאס איך האב נעכטן געזאגט, ער האט אזא טענה, so איך האב איך האב נעכטן געוואלט מחדש זיין א יסוד און איך האב קלאר געזאגט אז איך בין open פאר conversation און debate, און נישט debate, clarification צו צו די יסוד איז אמת, איך בין אפילו נישט זיכער די יסוד איז אמת. און נעכטן האב איך געוואלט מחלק זיין צווישן ישראל אף על פי שחטא ישראל און א collective וואס וואס פאלט ארויס, האט א collective ווי צוריק אריינצופאלן אדער נישט. און איך האב געוואלט זאגן עס איז דא א שטארקע מקום צו זאגן אז נישט. האב איך איינער געפרעגט אז דא הלכה, אויב עיר הנידחת איז די פלאץ וואס מ'איז דן, די הלכה איז אז אין עושין שבט עיר הנידחת. א גאנצע שבט קען נישט ווערן א עיר הנידחת, לכאורה אריין נישט ווי מיך. יענער נישט גערעכט. פארוואס? ווייל בעצם כלל ישראל האט געוואלט טון דאס. meaning, כלל ישראל איז זיך אמאל צוזאמגעקומען אין סוף תקופת השופטים, זיי האבן געוואלט פטור ווערן פון א שבט. שבט בנימין. נאך די מעשה פילגש בגבעה, ס'איז געווען אזא horrendous מעשה, אז כלל ישראל צוזאמען האבן פארשטאנען אז עס איז דא א שבט וואס איז געגאנגען אזוי ווייט, זיי האבן נישט קיין רעכט צו זיין part פון כלל ישראל. און כלל ישראל איז זיי מחרים געווען. so basically, ס'איז געווען כמעט אויס. און נאכדעם זיי האבן חרטה געהאט. איז וואס איך מיין די ווארט איז אזוי, א בית דין של מטה האט נישט קיין רעכט צו מאכן א גאנצע שבט, אויסמעקן א שבט אין ישראל. ס'איז צו גרויס פאר א בית דין, אזוי ווי דו פארשטייסט איז דא זאכן וואס זענען אונטער די jurisdiction פון א בית דין של כ ג, ס'איז דא א, יא אונז נעמען דאך יעצט סנהדרין, ס'איז דא א בית דין פון דריי דיינים, פינף דיינים, זיבן דיינים, דריי און צוואנציג דיינים, איין און זיבעציג דיינים. נאכדעם איז דא א זאך, אויסמעקן א שבט מישראל איז נישט אין דיין jurisdiction בכלל. אבער אין די אייבערשטער'ס jurisdiction איז עס יא. יעצט ווען דו האסט מפר געווען די ברית מיט די אייבערשטער איז, I'm sorry. יעצט, by the way, כ'האב יעצט געהאט א מהלך פון לערנען די פרק אויף א frightening אופן, און און ס'איז ממש לכאורה ממש נישט אויסגעהאלטן, אבער איך גיי עס anyway זאגן, און איך וועל עס משלים זיין באלד, אבער ס'קען זיין אז יעדער, מ'לערנט יעצט די פרשה וועגן יציאת מצרים, די וואכדיגע פרשה, מען ווייסט אז ביי מכת בכורות זאגן חזל איז געשטארבן פיר פיפטלעך פון כלל ישראל. יעצט איז זייער שווער, איין אבן עזרא, איינער האט מיך אמאל גערופן, איינער פלעגט מיך רופן צו ווען זיי האבן געהאט קשיות און דאס, איז אין חומש, קיצור יענער רופט מיך אן אנגעצויגן ממש געפערליך, אז וואס איז מיט די פיר פיפטלעך butcher ן אזויפיל מענטשן שטארבן ווי קען מען יציאת מצרים ווי קען מען ארויסגיין ממש מורא'דיגע שווערע feelings ווען די גאנצע פיר פיפטלעך שטארבן האב איך געזאגט פאר יענעם listen וואס די ענין איז א גוטע שאלה שווערע סוגיא עיין אבן עזרא אבן עזרא מוטשעט זיך על התורה numbers wise אז ס'איז אוממעגליך פיר פיפטלעך זענען געשטארבן ס'איז פשוט נישט דא גענוג מענטשן ס'קען נישט זיין אז ס'איז געווען פיר מאל אזויפיל אידן אין מצרים so אויב איינער מוטשעט זיך מיט דעם ענין קען ער קוקן אין אבן עזרא און זיך בארואיגן. אבער אבן עזרא פירוש הארוך, ס'דא צוויי פירושים פון אבן עזרא אויף ספר שמות, ס'דא די פירוש הקצר וואס איז דא אין די חומשים און נאכדעם די פירוש הארוך, עיין שם. על כל פנים איז אה, אבער חזל זאגן אז ס'איז געווען אסאך אידן וואס זענען געבליבן אין מצרים, זענען נישט ארויסגעגאנגען, מ'זאגט פאר די רשע דארט אילו היה שם לא היה נגאל, יא, ביי די ביי די סדר פאר די בן הרשע. די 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 process פון בוחר זיין אין אין כלל ישראל נישט איז איז א process of elimination און און ישמעאל רוקט זיך אין די זייט און עשיו רוקט זיך אין די זייט און די נפש האשה בחרן רוקן זיך אין די זייט און מען זעט אסאך פון די מפרשים לערנען אז דאס איז בעצם די ענין פון יוסף און די ברידערס, אז די יוסף, די ברידערס האבן געהאלטן אז יוסף push ט זיי אוועק און ער גייט זיין די איינציגסטע וואס גייט איבערבלייבן, יא איך מיין דאס איז ממש די classic מפרשים לערנען אזוי, און די ברידערס האבן געהאלטן פארקערט, so ס'איז דא א געוויסע הבנה אז ס'איז דא א געוויסע process of elimination, און דער וואס בלייבט ביזן סוף, ער האט א ברית מיט די אייבערשטער און ער טראגט עס עד הסוף. כנראה די עשרת השבטים האבן נישט ג. יעצט נאך מתן תורה איז יעדער א איד, ישראל אף על פי שחטא ישראל. אבער קומט א גאנצע פרק אין נביא און זאגט עשרת השבטים, איך מיין די פשטות פשוטו של מקרא אין די פרק איז עשרת השבטים קומען נישט צוריק. so so נישט דא קיין פסק'ענען, גראדע די רמב ם אויף יענע משנה ביומין איז פשוט ווייל דאס איך גיי זיך ארויפכאפן אויף די ווארט וואס איך זאג פסק'ענען, ווייל ווייל ס'איז א זייער וויכטיגע רמב ם, די רמב ם אויף די משנה פון עשרת השבטים עתידין לחזור נישט, די אלע מיני זאכן, די גאנצע משנה ווער האט א חלק לעולם הבא ווער נישט קיין חלק לעולם הבא, אנהייב חלק מ'גייט לערנען מיט שם, און זאגט די רמב ם נישט שייך פסק אויף די אלע זאכן, פסק מיינט, דו ווילסט וויסן וואס די הלכה איז, כ'וועל דיר זאגן וואס די הלכה איז. איך קען דיך זאגן וואס צו טון, איך קען דיך זאגן הזמנה מילתא היינט האט מען געהאט אין די דף, הזמנה יא מילתא הזמנה נישט מילתא, און מיר קענען האבן א מחלוקת תנאים, מחלוקת אמוראים, מחלוקת ראשונים, מחלוקת אחרונים, by the way ס'איז זייער א unique מחלוקת ווייל ס'איז ממש נאך אלץ געוויסע elements דערפון זענען ממש נוגע להלכה יעדן טאג, א מחלוקת whatever, אינטערעסאנט. על כל פנים, איך קען דיך זאגן וואס צו טון און וואס נישט צו טון, איך קען דיך נישט זאגן צו אחאב גייט האבן א חלק לעולם הבא אדער נישט, כ'מיין ס'איז נישט נוגע. ס'איז נישט עפעס איך קען פסק'נען. פסק מיינט אז ס'איז דא א געוויסע הכרעה און איך קען דיך זאגן וואס צו טון. סאו ס'איז נישט דא קיין פסק. סאו אין די זאכן בעצם, ס'איז דא א דיין אין חזל וואס זאגט אזוי, ס'איז דא א דיין אין חזל וואס זאגט אזוי, די שאלה איז ווער מאכט א better case, יעצט צו אונז קען מען מכריע זיין, ניין, אבער קיינער האט אונז נישט געפרעגט anyway, so בעצם אויב אזוי קען איך יא מכריע זיין, ווייל it doesn't make a difference anyway, right? so איך קען אריינקוקן אין די פסוקים און זען וואס די פסוקים זענען מורה. יעצט רשי איז מוכיח אז די עשרת השבטים קומען צוריק, ווייל אין די פסוקים אין יחזקאל איז מבואר אזוי. פיין. דא, ס'איז זייער משמע אין די פסוקים אז, יעצט again, ס'איז נישט, ס'איז עד היום הזה, ויגל ישראל מעל אדמת אשור עד היום הזה. עד היום הזה מיינט ביז ווען דער ספר איז געשריבן געווארן. so פיין, דאס איז זיכער אמת געווען דעמאלטס, און ס'איז אמת קען זיין נאך היינט אויכעט, אבער, אבער די, די, איך רעד נישט פון וואס שטייט מצד די עשרת שבטים גייען אין גלות, איך רעד מצד די feeling וואס מען באקומט ווען מען ליינט די פרשה איז אז די אייבערשטער זאגט איך האב געטרייט, איך האב געטרייט, איך האב געטרייט, חלאס, געענדיגט, זייטס געבענטשט. און איך וועל continue ען מיט די פראגראם מיט דער וואס וויל מיטארבעטן מיט מיך. יעצט, איך האב א שטיקל א ראיה צו די reading אין די פרשה לפי איין מהלך אין די נעקסטע פרשה, אבער ס'איז זייער זייער א radical פשט, און איך זאג עס נישט איך זאג עס להלכה ולא למעשה בעצם, meaning כנל ס'איז נישט נוגע נישט להלכה נישט למעשה, אבער לאמיר גיין ווייטער. so again, פרק יז איז אזא heavy פרק ווייל ס' include צוויי אנדערע זאכן וואס בעצם אין א certain sense האבן נישט קיין שייכות. איינס איז אז די עשרת שבטים זענען געגאנגען אין גלות, און אונז האבן גערעדט אין די לעצטע פאר טעג פון ביידע פון די זאכן, מ'האט געטאנצט אהין און צוריק, ס'איז געווען incoherent, היינט גייען מיר ווייטער זיין incoherent, אזוי וועט זיין א שלימות אין די גאנצע פרק. so די די ערשטע חלק פון די פרק איז אז די עשרת השבטים גייען אין גלות, און די גאנצע און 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 די צווייטע חלק איז די imports, so איז דא די exports מיט די imports, ס'דא די אידן וואס גייען אין גלות און זיי גייען קיין wherever זיי גייען, און פיין. און נאכדעם איז דא די די גוים, די כותים and co וואס ווערן imported דא און וואס געשעט מיט זיי. ביידע פון זיי זענען זייער heavy סוגיות, און מה שנוגע צו די כותים, מען קען plain נישט ליינען די פסוקים דא, ס'איז ביטערע פסוקים, אונז גיימיר יעצט היינט נאכאמאל attempt ן, ווייל נעכטן האב איך סתם געהאקט פשטים, by the way, גאנץ שיינע פשטים, אבער סתם געהאקט אין קאפ אריין, איך האב נישט געטראפן קיין איינע פון די מפרשים לערנען איין פסוק אזוי ווי איך האב עס געלערנט, מצד שני די ראשונים מוטשענען זיך אויך, so יא אבער מיין פשט איז נישט קיין גוטע פשט, so לאמיר גיין נאכאמאל ליינען די פסוקים, און לאמיר פרובירן צו פארשטיין וואס איז דא געשען. again, די idea איז אז די כותים, די אנדערע גוים, איז סרגון the second, לכאורה, אדער סנחריב אפילו, meaning מען רעדט ממש שפעטער, import די די גוים, so דאס איז א process, right? so אונז זעהן מיר עס אלץ אין איין פרק, אבער דאס איז א process וואס האט גענומען אפאר phases, יעדער, אזוי ווי מ'זעט היינט אין די נייעס, ס'נעמט נישט קיין טאג צו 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 ווי הייסט עס, צו צו deport ן דאס, specially נישט ווען מ'רעדט פון גרויסע numbers, specially נישט אין די אלטע צייטן, so ווען מ'רעדט פון deport ן אסאך מענטשן נעמט עס א לאנגע צייט, געוויסע phases, און די גאווערמענט טוישט זיך אינצווישן, און נאכדעם איז אפילו איין, לאמיר זאגן די deportation האט זיך אנגעהויבן ביי שלמנאסר די fifth, און ס'האט זיך געענדיגט ביי סרגון די second, און איז די איז די imports בעצם פון די כותים דאס איז שוין די נעקסטע קעניג דאס איז סנחריב און אנדערע אזוי ווי ס'איז מבואר אין עזרא ס'איז מיוחס אין עזרא צו אנדערע מענטשן און so פשוט לאמיר יעצט ערשטע זאך איז ליינען די פסוקים אינענווענדיג פון פרק יז די צווייטע האלב פון די פרק וואס הייבט זיך אן פסוק כד און נאכדעם רעדן די מאמע אויב איך פארגעס רעדן פון די legacy פון די כותים. איז לאמיר גיין. ויבא מלך אשור מבבל ומכות ומעוה מחמת ופרווים, האט ער געברענגט גוים. ויושב בערי השומרון תחת בני ישראל, די מענטשן וואס ער האט געברענגט, וירשו את שומרון וישבו בעריה, זיי האבן געירשנט, יא, ירשנט מיינט זיי האבן איבערגענומען שומרון. און ויהי בתחילת שבתם שם, אנהייב זענען זיי דארט געווען, לא יראו את ה', זיי האבן נישט מורא געהאט אין די אייבערשטער, זיי האבן נישט אנערקענט די אייבערשטער, און ממילא, און וועגן דעם וישלח ה' בהם את האריות, די אייבערשטער האט געשיקט לייבן ויהיו הורגים בהם. איז דא א זאך וואס איך דערמאן זיך יעדע יום כיפור ווען מען קלאפט על חטא, אז א צאנזער אז א עם הארץ האט געפרעגט צאנזער רב, על חטא שחטאנו לפניך בגילוי עריות, וואס גייט מיך אן אז די לייבן זענען געגאנגען אין גלות? איז האט האט צאנזער רב מסביר געווען פאר דעם איד אז אזוי, פרויען האבן זייער מורא פון לייבן, און און. So ווען ס'איז געווען לייבן אויף די גאס, איז נישט געווען קיין פרויען אויף די גאס, נישט געווען קיין פראבלעם פון גיין אחורי אשה. אבער ווען די לייבן זענען געגאנגען גלות, איז די אלע פרויען זענען געגאנגען אין די גאס, און די מענטשן זענען אנגעהויבן גיין אחורי אשה, ווייל ס'שטייט אחורי ארי, יא, ולא אחורי אשה. יא, א מענטש זאל ענדערש גיין אחורי ארי נישט אחורי אשה. און ממילא ווען די לייבן זענען געגאנגען גלות, איז שוין נישטא קיין אחורי ארי, נישטא קיין לייב, ממילא מענטשן איז מען גייט מען אחורי אשה, און ס'איז דא חשש, בקיצור דאס מיינט אז חדש מנח בגילוי עריות. פיין, ברוך אתה ה' אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. על כל פנים, איז די לייבן זענען געגאנגען גלות. איז וישלח ה' בהם את האריות, ויהרגום בהם. איז אלס א עונש, ווי מיר געזען אין ספר מלכים, איז דאס אז ס'געשעט א עונש דורך די אייבערשטער שיקט לייבן, און משה האט נעכטן געפרעגט, כ'מיין ס'איז געווען משה, כ'דענק נישט ווער, האט געפרעגט וואס גייט וואס גייט פלוצלינג אן פאר די אייבערשטער אז גוים דינען נישט טוען נישט די תורה, כ'מיין what do you care? דאס איז א גוטע שאלה. נעכטן האב איך געענטפערט די classic תירוץ, און דאס איז די אמת, so מ'גייט עס נאכאמאל זאגן, און דאס איז אז ס'דא השגחה פרטית אויף ארץ ישראל, און כמעשה ארץ מצרים כמעשה ארץ כנען טאר מען נישט טון, כי לא שילם עוון האמורי עד הנה, פיין, דאס איז די classic תירוץ. די צווייטע תירוץ איז, יעצט איך גיי זאגן עפעס וואס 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 איך האלט עס נאך אינמיטן process ן, so don't judge me פאר דאס, און דאס איז אז ס'כמעט זעט אויס אין די פסוקים אז די אייבערשטער האט עכט, ס'איז געווען א מצב צו נעמען די גוים און זיי זאלן replace ן די עשרת השבטים. Okay, פארוואס זאג איך עס? איך זאג עס ווייל ס'איז דא א געוויסע, basically ווי ס'זעט אויס דא איז אזוי, די פסוקים שטעלט אוועק אז ס'דא א מידה כנגד מידה, ס'איז דא אז ענק האבן ענק ירבעם, ענק עשרת השבטים האבן זיך אפגעריסן פון בית דוד, און יעצט האב איך ענק אראפגעריסן פון כלל ישראל, יא אזוי האט מען געזען אין די פסוקים דאס. יעצט, ס'איז דא א גרויסע void, און ס'זעט אויס אז די פסוקים פון דא און ווייטער, so פון דא און ווייטער, לאמיר פשוט אוועקשטעלן וואס דא גייט פאר אין דער פרק, פון דא און ווייטער גייט מען רעדן וועגן די עד מתי אתם פוסחים על שתי הסעיפים, אז די פשטות, לאמיר זאגן וואס ס'שטייט און נאכדעם וועט מען זען ס'איז דא צוויי וועגן צו לערנען די פסוקים, נאכדעם ווען מ'לערנט די פסוקים וועט מען זען ביידע וועגן. מען רעדט דא פון יא דינען א, מען האט געזען נעכטן די פסוקים, מען קען נישט ליינען די פסוקים, ס'שטייט, פשוט לאמיר skip ן א second און צוריק קומען, ס'שטייט, skip all the way ביז פסוק ל"ג, יא, את השם היו יראים, זיי האבן מורא געהאט פון די אייבערשטער, ואת אלהיהם היו עובדים הם, זיי האבן געדינט זייערע געטשקעס, כמשפט הגוים אשר הגיד אותם משם, און וואס? פסוק ל"ד, עד היום הזה הם עושים משפטים רשעים, אז וואס איז אינם יראים את השם ואינם עושים כחוקותי ומשפטים. אז, נאכאמאל, פסוק ל"ג נאכאמאל, את השם היו יראים ואת אלהיהם היו עובדים, פסוק ל"ד, אז זיי טוען ווייטער אזוי, אז את השם אינם יראים. וואס מיינט דאס אפילו? יא יראים, נישט יראים, די געטשקעס, די אייבערשטער, וואס גייט דא פאר? מ'קען נישט ליינען די פסוקים. ס'איז דא דא א, יעצט, איך מיין די vibe וואס די פסוקים ווילן ארויסגעבן איז קלאר, און דאס איז אז זיי זענען, אזוי ווי רש"י זאגט, אין יראתם שלימה, זיי דינען די אייבערשטער, דינען עבודה זרה, איז דא א גרויסע מישמאש. יעצט, פון וועם רעדט מען? איז דא צוויי מהלכים אין די ראשונים. יעצט, נישט אין די נעקסטע פינף פסוקים. נאך די נעקסטע פינף פסוקים גייט מען רעדן וועגן די מענטשן וואס דינען זיי, דינען יא, נישט, און די אייבערשטער האט געמאכט א ברית, נאך א גאנצע דרשה אין פרק י"ז וואס איז שוין א לאנגע דרשה וועגן, יא די ערשטע האלב פון די פרק וואס האט אונז געזאגט פארוואס האט די אייבערשטער פארשיקט די עשרת השבטים, איז געקומען א ריזיגע לאנגע דרשה וואס איז unparalleled, איך מיין אין גאנצן נביאים הראשונים. חוץ פון אפשר שופטים פרק ב'. א ריזיגע דרשה פארוואס די עשרת שבטים זענען געגאנגען גלות. א גאנצע דרשה אז די אייבערשטער האט געמאכט א ברית מיט כלל ישראל מיט א תורה מיט עבודה זרה, און די אייבערשטער האט געווארענט און די אייבערשטער האט געווארענט נאכאמאל, די אייבערשטער איז ארויסגעגאנגען פון מצרים און צוריק געגאנגען אזוי ווי דער רבי האט געזאגט פאז פאז גינגאלד יא, און ער איז צוריק געגאנגען ביז די נוח און די תיבה. און ער טוט עס דא יא, די אייבערשטער האט ארויסגענומען מצרים, און מען האט נישט געפאלגט, און די אייבערשטער איז געקומען ארץ ישראל, און מען האט ווייטער נישט געפאלגט, און די אייבערשטער האט געשיקט נביאים און ער האט ווייטער נישט געפאלגט, און ער נאכאמאל ווייטער, א גאנצע דרשה! יא, וואס ווילסטו? so ער וויל אונז מסביר זיין פארוואס מ'איז פטור געווארן פון די עשרת השבטים. I get it, פיין, next. דא רעדט מען שוין נישט פון די עשרת השבטים, מ'רעדט פון די כותים. יעצט די כותים, דו ווילסט זיי זאלן דינען די אייבערשטער no problem, לחיים. מ'האט זיי געברענגט א כהן, זיי דינען די אייבערשטער. יעצט קומט נאך פופצן פסוקים אז זיי דינען די אייבערשטער, דינען יא, דינען נישט, און דו ווייסט וואס זיי טוען נישט? זיי דינען נישט די אייבערשטער אזוי ווי די אידן. און וואס האבן די אידן געטון? אה, גייען מיר צוריק נאכאמאל. און די אידן האבן געהאט א ברית מיט די אייבערשטער און זיי האבן נישט געטון, זיי האבן געהאט א תורה, זיי האבן נישט געטון די תורה. נאך גייט, עס גייט קומען נאך אכט ניין פסוקים וואס גייען איבער די זעלבע זאך נאכאמאל. סאיז דא א גרויסע פראבלעם וויאזוי מ'לערנט די פסוקים. סאיז דא ראשונים וואס לערנען אז די פסוקים גייט נישט ארויף אויף די כותים, ס'גייט נישט ארויף, ס'גייט ארויף אויף די אידן וואס זענען דארט געבליבן פון די עשרת השבטים. so basically וואס דא גייט פאר איז אזוי, די עשרת השבטים, אונז האמיר געזען סרגון די second שרייבט ער האט גענומען 27 טויזנט אידן, so לאמיר זאגן ער האט גענומען די די סמעטענע, ער האט גענומען די סולת נקיה. so basically ער איז געקומען און נבוכדנצר האט געטון די זעלבע זאך, דער חרש והמסגר, און דאס און מ'גייט זען אם ירצה השם בפרק איך ווייס כ"ג כ"ד כ"ה סוף ממש ממש סוף ספר מלכים כ"ה מיין איך, און basically די מהלך איז אז ווען דו אויב דו גייסט נעמען דו גייסט deport ן א part פון א society, ס'איז נישט necessary צו deport ן די גאנצע society, all דו דארפסט טון איז דו דארפסט נעמען די top די top one percenters, אפילו די top five percent, יא meaning די, איך רעד top five percent אין influence, און אין געלט און אין power און אין royalty און whatever it is, ווער פטור פון זיי, האסט א peasant civilization, אן קיין כהנים, אן קיין נביאים, אן קיין מלכים, אן קיין גארנישט, איז קענסטו טון מיט דעם וואס דו ווילסט, און פארקערט דו ברענגסט א אנדערע upper class, איז קענסטו טון וואס דו ווילסט. so דאס איז משמע אז ס'איז דא געשען אין א certain sense. און יעצט אזוי. איז לערנען אסאך ראשונים און מפרשים אז וואס איז געשען איז אזוי, וואס די מעשה איז אזוי, מען האט דא געברענגט די גוים, פיין, מיט די גוים איז אבער דא די bottom half פון עשרת השבטים זענען אייביג דא געבליבן, און דו וואלסט געוואלט מיינען אז זיי גייען יעצט תשובה טון ווייל זיי האבן געזען אז אפילו די גוים דארפן אנהייבן היטן די תורה, און זיי גייען ווערן inspired, און זיי האבן געזען וואס געשעט ווען מען טוט אן עבירה, און ווען מען זעט, און דאס איז דא די גאנצע מעשה פון די דרשה וואס איך האב דיך יעצט געגעבן די לעצטע פערציג פסוקים. ניין, זיי זענען ווייטער געבליבן פוסחים על שתי סעיפים. דאס איז איין. וואס? מ'נעמט אוועק די כהנים די נביאים מ'ברענגט זיי אריין די גוים זאלן זיין דאס און זיי האבן נישט קיין אנונג וואס זיי טוען, זיי זענען צומישט. so אבער ס'איז דאך דא כהנים. okay, so איין מינוט, so דאס איז איין מהלך. א אנדערע מהלך זאגט אז מ'רעדט דא פון די כותים. אבער די פראבלעם זאגן אז מ'רעדט פון די כותים אז זיי זענען געווען די וואס זענען געווען פוסחים על שתי סעיפים איז אז פארוואס גיבסטו מיך אזא לאנגע דרשה אז די כותים זיי האבן נישט געטון זוי ווי כלל ישראל וואלטן געדארפט טון ווייל כלל ישראל האט געהאט א ברית און כלל ישראל האט מפר געווען די ברית און די כותים האבן נישט געטון זוי ווי כלל ישראל meaning זיי האבן יא געטון זוי ווי די עשרת השבטים basically וואס די צווייטע האלב פון די פרק אויב דו האלטסט אז עס גייט ארויף אויף די כותים כ'מיין רשי נעמט אזוי, מצד און זיכער די רדק האט אזא פשט, און דאס איז אז ס'גייט אויב ס'גייט ארויף אויף די כותים, איז דעמאלטס וואס איז די לאנגע דרשה? אז די כותים זענען ווייטער אזוי ווי די אידן אז זיי זענען פוסחים על שתי סעיפים. אין אנדערע ווערטער, דאס איז ווי איך וויל צוקומען, אז ס'קען זיין אז וואס די די נביא וויל דא טון אפשר, again, איז אז ער זאגט אז כאילו די אייבערשטער האט געברענגט די גוים פון כותה און ספרוויים, און אפשר וואלטן זיי געווען א געוויסע replacement, יעצט איך ווייס theologically מען טאר נישט זאגן אזא זאך, replacement theology איז א absolute טרייפענע מחשבה, אבער אבער ס'זעט דא אויס אין די נביא אז אז מען האט געברענגט גוים, איין מינוט, און די אייבערשטער expect די גוים צו ווערן גרים, און יעצט אז זיי זענען געווארן גרים איז די אייבערשטער upset אויף זייער גירות, און די אייבערשטער זאגט ענק זענען פונקט ווי די אידן. לאמיר זאגן איך וואלט נישט געווען פונקט ווי אידן, דעמאלטס וואס? לאמיר זאגן איך פאלג דיך און אונז זעמיר גוט, און ס'קומט א כהן און זיי ווערן אלע גרים, איז וואס וואלט די אייבישטער געטון מיט זיי דעמאלטס? כנראה איז די אייבישטער stuck מיט זיי, איז זענען זיי אידן, די אייבישטער דארף נעמען אחריות פאר זיי, right? meaning די אייבישטער גייט זיי נישט abandon ען, so ס'דא דא א natural מסקנא וואס מ'דארף מאכן, און דאס איז אז ס'איז געווען לכתחילה א געוויסע expectation אז אויב דו גייסט קומען קיין ארץ ישראל און ס'גייט זיין א כהן וואס גייט דיך אויסלערנען תורה, גייסטו זיין בעסער און דו גייסט זיין וואויל, און אויב דו גייסט זיין וואויל וואס גייט געשען? כמעט אזוי ווי ס'איז געשען מיט ירבעם בן נבט אויף דוד. וואס איז געווען די expectation פון ירבעם בן נבט? די expectation פון ירבעם בן נבט איז אפילו די אייבערשטער האט א ברית מיט דוד, און די parallel איז אויב אזוי מורא'דיג שטארק, ווייל ירבעם בן נבט האט די אייבערשטער בוחר געווען אין אלס אן alternative צו בית דוד, אז ווען בית דוד פאנפעט איז ירבעם בן נבט גייט זיין א ערליכע הייליגע קעניג that's gonna keep them in check, און ער גייט זיין א א א עכטע alternative מצד די נבואה, פארגעס נישט ירבעם בן נבט האט אחיה שילוני מושח געווען על פי נבואה. איז אזוי ווי ירבעם בן נבט האט potentially געהאט די option פון זיין אן alternative פאר דוד המלך, אפילו די אייבערשטער האט א ברית מיט דוד המלך און די אייבערשטער וואלט קיינמאל נישט מפר געווען זיין ברית מיט דוד המלך, איז קען זיין די כותים זענען לכתחילה געווען א עכטע alternative פאר די עשרת השבטים. און וואס איז געשען איז אז זענען אזוי ווי ירבעם בן נבט איז דורכגעפאלן איז דאס אויך דורכגעפאלן, און אין די grand scheme פון השגחה און פון ידיעה בחירה vibes קען זיין וואלט עס קיינמאל נישט געקענט זיין successful, קען זיין. איך קען נישט די שטן, איך ווייס נישט ווער ער איז. איין מינוט. אבער דו פילסט וואס איך, דו פילסט וואס איך מיין צו זאגן? אויב, די, איך ווייס, די, די, די מאכסט זיכער אז איך בין אין coherent צו גוט, צו מחיה. לאמיר גיין ווייטער. ויבא, איז גיי מיר, גיי מיר, גיי מיר פסוק כ ה. כ ו. ויאמרו למלך אשור, האבן די גוים, די כותים, געזאגט פאר מלך אשור לאמור, צו זאגן אזוי ווי פאלגנד, הגוים אשר הגלית, די גוים וואס דו האסט געשיקט אין גלות. again, ווער זענען די גוים דא? ניין. אונז, די כותים. די גוים וואס דו האסט גענומען גלות פון ווי? פון כותה, ספרוויים, wherever, ותושב און דו האסט זיי אוועק געזעצט בערי השומרון לא ידעו את משפט אלהי הארץ. זיי קענען נישט די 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 משפט אלהי הארץ ווי מ'האט נעכטן מסביר געווען אז יעדער דאס. און וישלח און אלהי הארץ האט ישלח בם את האריות והנה ממיתים אותם כאשר אינם יודעים את משפט אלהי הארץ. און ממילא בעטען אונז, און ממילא איז ויצו מלך אשור, איז מלך אשור לאמור האט געשיקט, הוליכו שמה אחד מהכהנים אשר הגליתם משם, ער האט געשיקט א שליחות, ברענגטס איינער פון די כהנים וואס מען האט ארויסגעשיקט משם פון ארץ ישראל, וילכו און זיי זאלן גיין, וישבו און זיי זאלן וואוינען שם אין ארץ ישראל, ויורם את משפט אלהי הארץ, און ער זאל אויסלערנען פאר די כותים און ספרוויים און די בבלים משפט אלהי הארץ. און אזוי איז טאקע געווען, ויבא אחד מהכהנים אשר הגלו משומרון, וישב בבית אל, ויהי מורה אותם איך יראו את ה'. יעצט לאמיר דא פארשטיין פון די אייבערשטער'ס פערספעקטיוו. דאס איז א שטיקל א disaster waiting to happen. פארוואס? ווייל דו האסט געשטעלט די קאץ היטן די מילך. וועם, ווער גייט אויסלערנען דא די חברה? איינער וואס האט געפעלט אין זיין leadership און וועגן די first rodeo, וואס ווילסטו? so דו קענסט בעצם מאכן א argument פארקערט. כאילו אז, okay, דערמאן מיך צו מאכן א argument אויף פארקערט. לאמיר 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 ליינען די פסוקים. ויהי, וואס איז געווען די תוצאה? ויהי עושים גוי גוי אלהיו. יעדע יעדע גוי האט ווייטער געדינט אלהיו. again, דאס איז נאכדעם וואס מען האט באקומען א שיעור פון איך יראו את השם. ויניחו בבית הבמות אשר עשו השומרונים גוי גוי בעריהם אשר הם יושבים שם. יעצט די שומרונים דא זענען די אידן, meaning זיי האבן גענומען זייער געטשקעס, און ויניחו זיי האבן אריינגעברענגט זייער געטשקעס בבית הבמות אשר עשו השומרונים, meaning די שומרונים די אידן עשרת השבטים זיי האבן געהאט במות, אונז ווייסן מיר דאך מה-דאך אין יהודה איז געווען במות, אין ישראל קל וחומר איז געווען במות, במות לשם, מ'דארף אפילו נישט זאגן ס'איז געווען במות לעבודה זרה, לאמיר זאגן ס'איז געווען במות לשם אין ארץ ישראל, און דארט איז געווען פארטיגע בתי במות לשם. און די גוים האבן אריינגעברענגט גוי גוי בעריהם אשר הם יושבים שם, האבן זיי אריינגעברענגט אין זייערע יא. וואס למשל? אנשי בבל איז עסק איז בנויז, ואנשי הכות איז נרגל, ואנשי חמאס איז השימה, ואבו איז נבחז, וסטארטאקס, פרוויים סבס בני משל אדם מלך ונמלך, אלהי ספרוויים. פיין, דאס זענען אלע פארשידענע deities וואס זיי האבן imported, יעדער איינער זיין פריוואטע געטשקע, יא. יא. so יעדער איינער דא איז יעצט. יעצט. וואס איז געווען למעשה? ויהי די society פון כותים, מען גייט זיי רופן, יראים את השם, אזוי ווי די כהן האט זיי אויסגעלערנט, ויעשו להם מקצותם כהני במות, ויהי עושים להם בבית הבמות. so, זיי זענען געווען מצד אחד יראים את השם, אבער מצד שני האבן זיי צוזאמען, meaning אזוי, ווי האבן זיי געברענגט זייערע עבודה זרות? אין די בית הבמות פון די שומרונים. און די שומרונים לאמיר assume ען יעצט איז בית במות להשם. און און ממילא איז יעצט געווען אז זיי האבן אוועקגעשטעלט כהנים, און ויעשו להם מקצותם זענען געווארן כהני במות, וועם? להשם. און לעבודה זרה, ויהיו עושים להם בבית הבמות, וואס האבן זיי געטון איז אזוי, את השם היו יראים, מצד אחד, ואת אלהיהם היו עובדים, כמשפט הגוים אשר הגלו אותם משם. וועלכע גוים? די עשרת השבטים. זוי ווי די גוים, ס'איז אינטערעסאנט, שוין די צווייטע מאל וואס מ'רופט זיי גוים אין דער פרק, זוי ווי די גוים אשר הגלו אותם משם, ניין, so ניין, so דו גייסט מיר זאגן אז הגוים אשר כמשפט הגוים אשר הגלו אותם, ניין, יא יא, איך וויל יא זאגן, כמשפט הגוים אשר הגלו אותם משם גייט ארויף די עשרת השבטים. איז רשי לערנט נישט אזוי, לאמיר האלטן רשי פאר א second, אבער קוק אריין, יא דו קענסט נישט אריינקוקן האסט נישט, אבער דער רד"ק זאגט ניין, כמשפט ישראל שגלו משומרון כן היו עושים אלה הגוים. פארוואס? ווייל וואס איז געווען די מציאות פון די עשרת השבטים? אזוי ווי אליהו הנביא שרייט צו זיי, עד מתי אתכם פוסחים על שתי הסעיפים? אז ענק ענק דינען די אייבערשטער און ענק דינען די בעל צוזאמען. אזוי האבן די מענטשן, again, what do you expect? דו ברענגסט א כהן וואס איז א product פון די society, ער לערנט זיי אויס, וואס גייט זיין די result? אז דו גייסט האבן כמשפט הגוים, וועלכע גוים? אשר הגלו אותם משם, וואס זענען געגאנגען אין גלות משם, פון וואו? פון ארץ ישראל. אדער אזוי ווי רשי לערנט, און ס'איז נישט בעצם די ווארט, ס'איז זייער שיין צו לערנען ווי רשי, מען קען לערנען ביידע מהלכים, אדער אזוי ווי זיי האבן געטון אין זייערע פלעצער, אז זיי האבן געדינט זייערע געטשקעס מיט whatever אנדערע deities, און אין די וועלט פון עבודה זרה איז נישט קיין סתירה צו דינען טויזנט געטשקעס און ממילא לייג אריין די אייבערשטער דארט און דאס. דו קענסט לערנען צוויי אזעלכע מהלכים. יעצט, עד היום הזה הם עושים כמשפטם הראשונים. זיי טוען עד היום הזה כמשפטם הראשונים. אז וואס? אינם יראים את השם, דהיינו ווי ס'ברויך צו זיין, ואינם עושים כחוקותם וכמשפטם, וועלכע כחוקותם ומשפטם? כתורה וכמצוה אשר ציווה השם את בני יעקב אשר שם שמו ישראל. יעצט זאגן כמה מפרשים אז פון דא און ווייטער די rant וואס גייט קומען פון דא און ווייטער גייט ארויף אויף די אידן וואס זענען איבערגעבליבן פון די עשרת השבטים אז וואס? אז זיי אז זיי זענען נאך אלץ עושים כמשפטם הראשונים, זיי האבן זיך נישט געלערנט פון דעם אז ס'איז געווען א גלות, און זיי האבן זיך נישט געלערנט פון די עריות, זיי האבן זיך נישט געלערנט פון די גאנצע מעשה, און זיי טוען נאך אלץ וואס מ'האט געטון ביז יעצט, וואס? די גאנצע דרשה וואס איך האב דיר געגעבן די ערשטע האלב פון די פרק. דאס איז מהלך number one פון דעם. מהלך number two איז ניין, מ'רעדט פון די כותים. די כותים טוען נאך כמשפטם הראשונים, אז וואס? אז זענען אינם יראים את השם בשלימות, און זיי זענען פוסחים על שתי הסעיפים, אזוי ווי וועם? אזוי ווי די עשרת השבטים, און זיי זענען עשרת השבטים two point o, און אזוי ווי די עשרת השבטים זענען אדורכגעפאלן אלס אן alternative צו בית דוד, איז אז איז די גוים אדורכגעפאלן צו זיין אן alternative צו עשרת השבטים. איך ס'א ווילדע זאך, און איך זאג עס יעצט למסקנא, אבער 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 ס'א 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 פחד פון א זאך צו בכלל קענען טראכטן אז די אייבערשטער האט געברענגט גוים זאלן זיין גרים זאלן replace ן אידן. איך ווייס נישט, דו ביסט גערעכט, דו ווייסט וואס, ביסט גערעכט, אבער יעצט אז דו וואוינסט דא אין ארץ ישראל איז נישטא קיין option פון נישט זיין יראים את השם, דא אין ארץ ישראל דארף מען דינען די אייבערשטער, פארוואס? דאס איז, אויב נישט גייט דיך די לאנד אויסשפייען, ס'וועט קומען לייבן, so דו מוזט נישט, check ארויס, גיי ארויס, דו ווילסט גיי. אבער אויב ווילסטו דא זיין, דארפסטו דינען די אייבערשטער. so מיין שאלה איז אזוי, די אייבערשטער וואס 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 האט oversight אויף די פראדזשעקט, יא, די אייבערשטער קוקט, און די אייבערשטער, וישלח בהם השם בהם את האריות, וואס איז די אייבערשטער'ס expectation? אויב גייען זיי ווערן גרים, וואס גייט די אייבערשטער טון מיט זיי? קומט אויס ס'איז דא דא א גאנצע society פון גרים, וואס וואס איז דיין פלאן? כ'ווייס נישט. so again, איך בלייב ביי קשיא. אבער לאמיר יעצט ליינען די נעקסטע פאר פסוקים. גערעכט! און ס'האט טאקע געפעלט. לחיים, גערעכט. און לאמיר צוריק קומען צו זייער legacy. אבער לאמיר דא לערנען נאך אפאר פסוקים. יעצט, again, הם עושים כמשפטם הראשונים, אז אינם יראים את השם. ואינם עושים כחוקותם וכמשפטם, זיי טוען נישט אזוי ווי מען ברויך צו טון. וועלכע תורה, וועלכע חוקים ומשפטים, כתורה וכמצוה אשר ציוה השם את בני יעקב, אשר שם שמו ישראל, ענק רופן זיך ישראל, ענק רופן זיך, ענק וואוינען אין ארץ ישראל, דו ווילסט וויסן וואס דער ישראל איז? אז יעקב אבינו האט געהאט א ברית, וואס איז דאס? ויכרות השם איתם ברית, דער אייבערשטער האט געמאכט א ברית מיט כלל ישראל, ויצום לאמור, לא תיראו אלהים אחרים, האט נישט מורא פון עבודה זרה, ולא תשתחוו להם ולא תעבדום ולא תזבחו להם. נאר וואס? כי אם את השם! כי אם! וואס מיינט כי אם? כי אם אן קיין שותף! אן קיין עד מתי אתם פוסחים על שתי הסעיפים! זיי מיך נישט את יראים היו את השם היו יראים ואת אלהיהם היו עובדים! ניין דאס איז דאס איז דאס איז הפרת ברית! זאג נישט כאילו אז ווען דו דינסט די אייבערשטער מיט דיין געטשקע האסטו עפעס געטון, האסט גארנישט געטון פארקערט דו ביסט א מכניס צרתו בתוך ביתו! איז איז ויכר השם ווייל די ברית איז כי אם את השם אשר העלה אתכם מארץ מצרים בכח גדול ובזרוע נטויה אותו תיראו ולו תשתחוו ולו תזבחו. און again דאס איז אזוי ווי אונז האבן געשמועסט אין די חומש שיעורים דאס די גאנצע יסוד פון פרעה און פון די גאנצע יציאת מצרים איז אוועקצושטעלן אז ס'איז נאר דא איין באשעפער ס'איז נישט דא איינס מיט נאך פינף מיט די ס'איז נאר דא איינס און דאס איז די גאנצע יסוד פון יציאת מצרים וועגן דעם קומט עס דא ארויף א צווייטע מאל אין די פרשה. יעצט ואת החוקים ואת המשפטים והתורה והמצוה אשר כתב לכם תשמרון לעשות כל הימים ולא תיראו אלהים אחרים זאלסט מקיים זיין די תורה זאלסט נישט דינען עבודה זרה והברית אשר כרתי אתכם לא תשכחו זאלסט נישט פארגעסן די ברית ולא תיראו אלהים אחרים דריי מאל דריי מאל רעדט ער פון לא תיראו אלהים אחרים, לא תיראו אלהים לא תיראו איינס נאך צווייטן, וואס לייגסטו צו? איז מלבים זאגט beautifully אז ס'איז דא דא דריי elements וואס איז משעבד די איד צו די אייבערשטער און ער זאל נישט דינען עבודה זרה, איינס איז יציאת מצרים אז אנכי ה' אלקיך אשר הוצאתיך ממצרים מבית עבדים, און אזוי ווי די גאנצע שמועס אז דורך דעם וואס די אייבערשטער האט ארויסגענומען די אידן פון מצרים זענען זיי זענען זיי הללו עבדי ה' ולא עבדי פרעה, און ממילא ולא עבדי אלהי מצרים מעשר שבטים, נאר עבדי ה', און ממילא די מצד אחד. ווען איך האב דיך ארויסגענומען פון מצרים האב איך דיך געזאגט עבדי הם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים, און דו ביסט געגאנגען דינען עבודה זרה, strike one. נאכדעם האב איך דיך געגעבן א תורה, און אין די תורה, די גאנצע יסוד פון די תורה איז איין זאך אנכי ולא יהיה לך מפי הגבורה שמענום. די גאנצע תורה שטייט אויף דעם אז מ'זאל נישט דינען עבודה זרה, נעמסט אונז אוועק איז כופר בכל התורה כולה. איז און איז דאס איז די צווייטע זאך. און די דריטע זאך איז די ברית. די ברית האט מען געמאכט אויף די תורה. מען האט געמאכט צוויי ברית'עס. די ברית וואס מען האט געמאכט אויף די תורה, די דריי elements ווערן דא איבערגע'חזר'ט, און יעדע איינצלנע כשלעצמו איז תובע פון כלל ישראל אז זיי זאלן נישט דינען עבודה זרה. און אלע דריי האבן זיי מפר געווען. מען האט נישט געהיטן קיין תורה, מען האט נישט, מען האט פארגעסן ווי יציאת מצרים, און מען האט און מען האט מפר געווען די ברית. און די נקודה איז כי אם את ה' אלהיכם תיראו, והוא יציל אתכם מיד כל אויביכם. און גיי נישט, דין נישט קיין עבודה זרה, אזוי ווי אחז דארט איז געגאנגען מאכן א מזבח לאלהי ארם, ולא שמעו, כי אם כמשפטם הרשעים הם עושים, זיי טוען אזוי ווי זיי האבן געטון ביז יעצט. ויהי הגוים האלה יראים את ה', פון וועם רעדט מען דא? decide, יראים את השם, ואת פסיליהם היו עובדים, גם בניהם ובני בניהם כאשר עשו אבותם הם עושים עד היום הזה. די legacy פון די כותים איז לכאורה איז בניהם ובני בניהם וואס טוען זיי? יראים את השם ואת פסיליהם היו עובדים. און דאס איז דאס איז קעגן די גאנצע ברית, ווייל די גאנצע ברית איז כי אם את השם אלהיכם תיראו. כי אם, וויפיל מאל שטייט כי אם? at least צוויי מאל, אפשר מער אפילו. מען דארף ציילן אין די גאנצע פרק וויפיל מאל שטייט ברית און וויפיל מאל ס'שטייט אלהים אחרים. Anyway. So, וואס די פלאן דא איז געווען ווייס איך נישט. Meaning, דאס איז א סוגיא מען דארף גוט אדורכהארעווען דא די ענין דא פון וועם מען רעדט. צי די טענה דא איז אויף די אידן וואס זענען איבערגעבליבן פון די עשרת השבטים, צי די טענה איז אפשר בכלל אויף די אידן וואס זענען געגאנגען אין גלות אין עשרת השבטים, אפשר די טענה גאר אויף זיי, אפשר די גאנצע מעשה רעדט פון זיי, איך מיין איך האב געזען אזוי אין די מפרשים. אדער רעדט מען דא פון די כותים אליין. און אלע דריי, און די אמת איז, אלע דריי פון זיי, אלע דריי דינען עבודה זרה, אלע דריי האבן זיך נישט געלערנט, און אלע דריי האבן מפר געווען די ברית. וועלכע איז די דריטע? די אידן וואס זענען געבליבן, די אידן וואס זענען געגאנגען, און די כותים. יעצט איז אזוי, וואס איז די מעשה מיט די כותים? So, די כותים, די שומרונים, זענען, כ'מיין, די עלטסטע religious minority אין די וועלט, וואס זענען געבליבן אויף די זעלבע פלאץ, מאז היותם לגוי עד היום הזה. So זיי זענען דארט, די מעשה איז, איך ווייס 2600 יאר צוריק איז די מעשה, און זייט דעמאלטס זענען זיי דארט אויף הר גריזים, זיי זענען אין שומרון, זיי זענען דארט, און יעצט אזוי, ווען דו גייסט רעדן מיט זיי, און אונז זעמיר געגאנגען דא דא, די עולם דא איז געווען דארט, איז ווען מען רעדט מיט די שומרונים איז אזוי, ערשטנס רוף זיי נישט כותים, זיי ווערן געפערליך triggered, רוף זיי נישט כותים, ווייל according צו זיי זענען זיי די עשרת השבטים, די גאנצע מעשה פרק י"ז איז אויפגעמאכט fabricated פשוט זיי צו badmouth ן, זיי זענען די עשרת השבטים, און זיי זעען די schism basically אז ס'איז דאך געווען א schism צווישן ישראל און יהודה, יהודה איז געגאנגען אין גלות בלא בלא בלא, ישראל איז קיינמאל נישט געגאנגען אין גלות, ווייל ישראל האט קיינמאל נישט געזינדיגט, יהודה האט געזינדיגט יהודה איז געגאנגען אין גלות. So ישראל וואס זיי זענען remnants פון ישראל, זיי זענען בסדר גמור, זיי זענען קיינמאל נישט געגאנגען אין גלות, זיי זענען דארט עד היום הזה, און זיי האבן נאך די אלטע כתב עברי, זיי לאכן פון אונזער כתב אשורי, עזרא הסופר האט דאך צוריק געברענגט כתב אשורי, זיי לאכן פון אונזער כתב אשורי, זיי זאגן דאס איז אין בית ראשון אונז ווייסט מען אז אלע אידן אין בית ראשון האבן געהאט כתב עברי, און זיי נוצן נאך כתב עברי, אזוי ווי די גמרא זאגט הניחו להם כתב עברי להדיוטות, אזוי זאגט די גמרא, און ווער זענען די הדיוטות? די שומרונים, איז די זיי נוצן נאך כתב עברי, זענען נישט מודה פארשטייט זיך אין גאנץ תנך, די תורה יא, זיי האבן corrupted די תורה אויף א געפערליכע אופן, meaning זיי האבן דרייט 11 דיברות נישט צען, און די עלעפטע איז אז הר גריזים איז א הייליגע בארג, ווייל אין זייער narrative גאנץ יהודה, דוד המלך האט גענומען יהודה אוועקצולויפן פון זיי, א גאנצע מעשה, ממש, די אמת איז ס'איז יא פאר יעצט, דאס איז די סוגיא, מ'דארף יעצט רעדן דערפון, אבער די point איז אז, בקיצור זיי האבן א גאנצע אנדערע narrative ווי אזוי ס'איז געקומען אז אז כלל ישראל'ס מצב זעהט אויס אזוי, ס'איז געווען א corrupt כהן, ער האט געהייסן עלי הכהן, און ער האט גע'גנב'עט די גאנצע בית מקדש, און ער האט געמופט ערגעץ אנדערש, און ער האט געהאט א פאליטיק, whatever, א גאנצע מעשה. Anyway, אין זייער מעשה על כל פנים, איז איז זיי זענען אייביג דארט געווען, און אזוי ווי יהושע בן נון איז געקומען קיין ארץ ישראל און ער האט געסעטלט אויף הר גריזים, די תורה זאגט שוין אז ווען את הברכה על הר גריזים, so הר גריזים איז א הייליגע בארג, און ס'איז די בארג וואס דארט איז געווען די עקידה, און דארט איז אלעס געווען, און ס'שטייט בפירוש אין די עלעפטע דיבור אז אויב מ'זאל גיין צו הר גריזים, און יעדע מאל שטייט אין ספר דברים במקום אשר יבחר השם, שטייט דארט במקום אשר בחר השם, איז ווי האט די אייבערשטער בוחר געווען אין א פלאץ? אויף הר גריזים, ווייל אין הר גריזים איז די ברכה על הר גריזים, so במקום אשר בחר השם, און זיי edit ן די תורה יעדע מאל עס זאל אריינפיטן מיט זייער narrative, און און אזוי, איז זיי זענען ווערן זייער באליידיגט ווייל אין תנך שטייט דא אז זיי זענען גוים, יעצט זיי זענען כותים און זיי זענען אייניג, יעצט נישט אלע פון זיי זענען גוים. ווייל אונז ווייסן מיר אויכעט פון די פסוקים בפירוש אז ס'איז געבליבן דארט אידן, און מען ווייסט אז ס'איז געווען כהנים. און by the way, DNA wise, זיי האבן כהנים, זיי כהנים האבן די כהן gene. So מען ווייסט אז דא א genetics איז דא א paternal gene וואס כהנים האבן, און די חברה האבן די gene. So so זיי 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 genetically זיכער א חלק פון זיי האבן אידישע genes, meaning נישט אידיש, ישראלישע genes, ווייל אונז גיימיר צוריק זייער זייער לאנג צוריק, און so אונז האמיר, און אבער אונז ווייסן מיר דאך אז ס'איז געווען דארט כהנים, און נישט אלע אידן זענען געגאנגען אין גלות, זיי זענען דארט, איז אזוי, so זיי זענען דארט, זיי ווערן זייער באליידיגט מען רופט זיי כותים, אונז גיימיר זיי רופן כותים ווייל אזוי שטייט אין תנך, און און אזוי קענען זיי חזל, און זענען געווען א absolute menace פאר פון דעמאלטס, כ'קען אפשר זאגן עד היום הזה, לעצטנס באדערן זיי קיינעם נישט, זענען 700 מענטשן, ווי ווייט איך ווייס באדערן זיי קיינעם נישט, אבער זיי בעצם, כ'מיין they stay out of trouble a lot, אבער אין די צייטן פון בית שני איז מבואר אין ספר נחמיה, עזרא, זיי האבן געטון אלעס וואס זיי האבן געקענט אז בית שני זאל נישט געבויט ווערן. זיי האבן זיי האבן געדינגען מענטשן, זיי האבן געפייט politically, זיי האבן זיי זענען געפייט מיט די גאווערמענט, זיי זענען געגאנגען צו די גאווערמענט, זיי האבן actually געסטאפט די construction פון די בית מקדש, זיי האבן געדינגען מענטשן זאלן הרג'נען נחמיה, זיי זענען זיי האבן ממש געהאט א army, סנבלט, ממש ביטערע terrible terrible מענטשן, און נאכדעם ווען זיי האבן געזען זיי קענען נישט געווינען האבן זיי געבעטן די נחמיה מיט עזרא אז זיי ווילן צוזאמען בויען די בית מקדש, דארט איז דא א beautiful פסוק וואס זאגט, מען זאגט זיי basically no way, אונז גיימיר נישט צוזאמען בויען א בית מקדש, גייטס אלע רוחות, אבער זיי זיי זענען געווען געפערליכע שונאים פאר כלל ישראל אין די תקופה פון אנהייב בית שני, כי די זענען געגאנגען צו אלכסנדר מוקדון, א גאנצע מעשה, אזוי ווי שטייט דארט אין די גמרא אין יומא. על כל פנים, זיי. מען קען זיי גיין וויזיטן היינט, ס'איז זייער אינטערעסאנט צו זען זייער די וועג ווי זיי לעבן, זיי האבן מזוזות, מזוזה ביתך ובשעריך, on top פון יעדע טיר איז דא א גאנצע פרשה פון די תורה, אין כתב עברי, on top פון די טיר, און זיי ברענגען א קרבן פסח, מען קען גיין מיטהאלטן זייער קרבן פסח, ווייל אסאך מאל זענען זיי א חודש אפגערוקט, ווייל זיי האבן נישט אונזער סיסטעם פון עיבור השנים, און ממילא זיי זענען אפגערוקט, so דו קענסט גיין צו א קרבן פסח, זייער יום כיפור, יעדער פאסט דארט, די קינדער, יעדער פאסט, און זיי זאגן תורה, און זיי זיי האבן א אלטע אלטע ספר תורה, וואס זיי זאגן איז מיוחס צו אבישי די זון פון פנחס, און שטייט אין כתב עברי אז דאס איז ספר תורה פון אבישי, ס'איז א אלטע ספר תורה, אבער איך מיין, ס'איז נישט נאנט בכלל צו יענע תקופה, איך מיין די ספר תורה בכלל די original איז שוין נישט דא, איך ווייס נישט ווי די original איז, אבער איך מיין זיי האבן געמאכט carbon dating אויף יענע ספר תורה, ס'איז אלט אבער ס'איז נישט זייער אלט, ס'איז אפשר 2000 יאר אלט, איך ווייס נישט ווי אלט, איך געדענק נישט פונקטליך. על כל פנים, וואס איז זייער אינטערסאנט אבער, איז אזוי. חזל האבן נישט געוואוסט וואס צו מאכן פון זיי, ווייל מצד אחד, אזוי ווי מען זעט דא אין די פסוקים, ווען דו טרעפסט זיי היינט, דו פילסט חזל'ס פראבלעם, ווייל זיי היטן שבת, זיי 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 מאכן נישט קיין salad אויף שבת, והכינו את אשר יבואו, מען טאר נישט מאכן, מען טאר נישט עסן עפעס אויף שבת וואס איז נישט גרייט פאר שבת, נישט דא, לא תבערו אש בכל מושבותיכם ביום השבת, נישט דא קיין פייער אין די גאנצע הויז אויף שבת. אזוי ווי בית שמאי according צו די משנה ראשונה, און אזוי ווי די צדוקים. יא, זיי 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 האבן נישט קיין פייער, זיי עסן נאר קאלטע עסן. עס איז נישט, עס איז זייער, עס איז זייער, meaning ס'איז א society וואס איז מורא'דיג מחמיר אויף געוויסע זאכן. ממש זיי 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 האלטן אמירה לעכו"ם למשל האלטן זיי א דאורייתא. כ'האב גערעדט מיט זיי, כ'האב זיי געפרעגט אויב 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 לאמיר זאגן דו קענסט בעטן א גוי זאל טון א מלאכה אויף שבת. אפענע פסוק אין חומש שטייט עבדך, אין עשרת הדיברות שטייט לכל מלאכה אתה עבדך ואמתך, so אונז האלט מיר אז מלאכה אמירה לעכו"ם איז א שבות, לויט זיי איז עשרת הדיברות אמירה לעכו"ם, so איז אזוי, אין תקופת חזל איז דא מחלוקת פון all the way אנהייב תקופת תנאים ביז נאך תקופת אמוראים, meaning דורכאויס אלע דורות אין תנאים און אמוראים צו זענען אידן אדער גוים. גרי אמת, גרי אריות, און אפשר זענען זיי געווען אנהייב גרי אריות, היינט זענען זיי גרי אמת, אפשר זענען געווען אנהייב גרי אמת, היינט זענען גרי אריות. יעדע מין דעה, עס איז דא א דעה אז אז בדרך כלל זענען זיי נישט נאמן, אבער די זאכן וואס זיי זענען נאמן זענען זיי נאך פרומער פון אונז. יא, אזוי ווי מען האט יעצט געשמועסט, זיי וועלן מיר לייקען. so א מצה פסח קענסטו עסן זייער מצה איז נאך מער כשר פון אונזער מצה. א גט קענסט דיך ס'איז א מחלוקת אין יעדע, און וואס איז אזוי fascinating איז, אז ס'איז א מחלוקת וואס ווערט קיינמאל נישט settled. נארמאל דו עקספעקסט די תקופת חזל איז דא מחלוקת תנאים, די מחלוקת גייט פון אנהייב ביזן סוף. און ס'איז נישטא קיין הכרעה אין חזל. כ'מיין אפילו אין די ראשונים איז נישטא קיין הכרעה אויף דעם. so ס'איז זייער א ס'איז זייער א funny subject וואס דא דא אידן וואס לערנען תורה, וואס ליינען קריאת התורה, וואס היטן שבת, וואס טוהן ס'דא. זאלן זיין מער אידן ווי לאמיר זאגן די קראים or whatever. היינט זיכער נישט, אויב די קרובים זענען גוים זענען זיי זיכער גוים, און בפרט אז אונז פסק'ענען דאך אז די גוים פון די מאמע anyway איז ממילא זיי בכלל whatever, so יעצט זענען זיי זיכער גוים לכל דבר, אבער איך רעד ביז ביז די רמב ם, ביז ביז די רמב ם האט ארויסגעווארפן די קרובים פון כלל ישראל, וואס איז דעמאלטס? יעצט סתם, נאך איין זאך דארף מען, די Good Samaritan איז סתם, איך וויל, מ'רעדט שוין מ'רעדט אויף מ'רעדט די Good Samaritan. איז די Good Samaritan איז א מעשה פון, נישט קיין היימישע מעשה, אבער אבער מ'רעדט פון די Good Samaritan, סתם, פארוואס דארף איך עס זאגן? פשוט ווייל ס'באדערט מיך די מעשה איז א common trope וואס מענטשן נוצן נאך און ס'באדערט מיך. so די Good Samaritan איז, וואס איז די מעשה? די מעשה פון די Good Samaritan איז אז יאשקע פארציילט פאר זיינע תלמידים א משל, אז ס'אמאל א מעשה, אז ס'אמאל געווען איינער וואס איז געווען, וואס איז געלעגן קראנק אויף די floor, איינער א ארחי פרחי, געלעגן, געווען קראנק ממש גענויטע למות, ס'איז אדורכגעגאנגען א כהן, דער כהן איז ווייטער געגאנגען כאילו לא היה, ס'איז דורכגעגאנגען א לוי, כאילו לא היה, ס'איז געקומען א שומרוני, א כותי, דער כותי האט זיך אפגעגעבן מיט אים, ער האט אים געבענדעדזשט, ער האט אים געמאכט בעסער, פון דעם הייסט די Good Samaritan, Good Samaritan איז איינער וואס גייט אדורך און ער זעט איינעם אין need און ער העלפט אים ארויס, דאס איז א Good Samaritan. so זאלסט וויסן, next מאל זאגסט Good Samaritan וואס רעדסטו פון? אבער די idea דא איז, די point obviously איז, וואס איז די point? וואס איז די moral of the story? די point איז אז ער האט שפעטער, האט די Good Samaritan שפעטער געכאפט, מיינט ער האט גארנישט אויפגעטון מיט זיינע גוטסקייט, ער האט נישט נישט אויפגעטון אז. מיט וואס? די Good איך געדענק נישט די סוף פון די סעמעריטען מעשה. געכאפט צום סוף. יא, יא, אבער דאס איז די point, יא די point איז אז נאכדעם מען treat אים נישט ווי א, אז ער איז א אויסווארף, יא meaning די, so די שאלה איז, meaning ס'איז זייער, ס'איז בעצם אזוי ווי איינער שטעלט זיך אויף היינט און ער זאגט אז ס'איז געווען איינער וואס איז געווען זייער קראנק און ס'איז אדורכגעגאנגען א עדה חרדית קנאי און ער האט אים ignore ט, עס איז אדורכגעגאנגען א ישיבה מאן און ער האט אים ignore ט, געקומען עפעס א האלבע רעפארם איד און ער האט אים געהאלפן. meaning ס'איז א disgusting עקלדיגע stereotypical trope וואס אייביג דווקא יענער איז דווקא בעסער, ס'איז נישט אמת, די מעשה הייבט זיך נישט אן, און נישט נאר די מעשה, די idea פון די מעשה איז נישט אמת, אידן בדרך כלל וואס זענען מער מקפיד אין תורה ומצוות טוען מער חסד, און סתם, איך האב עס באמת, ס'איז א אלטע pain וואס מען האט גערעדט אז היינט רעדט מען incoherent, אבער דאס איז די מעשה פון די כותים, די כותים זענען געווען עפעס וואס זענען געווען, זייער destiny בעצם איז געווען צוגעבינדן צו כלל ישראל פאר זייער זייער א לאנגע צייט, און by the way זענען נאך אלץ דארט, וואס וויל מיך זאגן אז די עצם fact אז זיי survive ט איז איז proof אז זיי אז ס'איז דא עכט ס'איז דא עכט דארט עפעס. ווייל ווייל ווער survive ט? פארוואס האבן זיי survive ט אין ארץ ישראל עד היום הזה? פארוואס? קיינער האט נישט survive ט אזוי לאנג. ארץ ישראל שפייט יעדעם אויס, די רמבן, יא? ארץ ישראל האלט נישט אן מענטשן וואס באלאנגען נישט דארט. כנראה זיי האבן זיי האבן א function אין די history פון כלל ישראל, ס'איז זיכער דא דארט א שיריים פון עשרת השבטים. קען זיין די ביסל פון עשרת השבטים וואס זענען טאקע, meaning אזוי קען זיין בעצם די כותים היינט זענען נישט wrong. זיי זענען טאקע די remnants פון דאס אז די אייבערשטער האט איבערגעלאזט פון די עשרת השבטים עפעס יא אין ארץ ישראל. עפעס האט די אייבערשטער נישט אינגאנצן אוועקגעווארפן די עשרת השבטים, ס'איז עפעס יא דא דארט. זענען אויסגעמישט, זענען corrupt, זענען שונאים, זענען זענען terrible מענטשן. אבער אבער פיין, ושלום. נישט חיזוק געווען א גוטע איד. משה רז. Number one.